Pueblo di Kòrsou, felis anochi. Den luna di febrüari último mi a dirigí mi mes na boso direktamente pa por duna aklarashon i direkshon pa loke ta trata búskeda di un partner pa nos refineria. Awe mi ke dirigí mi mes atrobe na kada un siudadano i papia riba e susesonan relashoná ku e instrukshon di Reino i akuerdo di kresementu i e kompromiso di mi gobièrnu den e próksimo luna i añanan. Pero pèrmití mi tòg pa para ketu un ratu na e desaroyonan rondó di nos refineria. Promé ku oloshi a bati diesosor di anochi djaluna ku a pasa, nos a risibí algun oferta di kompanianan interesá pa operá nos refineria. Esaki sigur ta duna aliento, pero e siguiente lunanan ta bai ta determinante. Lo sigui evaluashon i deliberashon i negosiashonnan intensivo liderá pa e organisashon di proyekto PMO di RDK. Mi tin tur konfiansa ku PMO lo kana e proseso ku seriedat, integridat i dedikashon pa asina nos por logra un resultado optimal. Ami di mi parti, no obstante kualke otro prioridat, lo sigui ta dediká semanalmente na nos refineria. Mi ke pidi komunidat pa ban sigui ta optimista, kere den e mihó senario. Laga nos tur duna di nos parti pa nos troba e proseso sumamente krusial aki dor di lanta disturbionan innesesario. Pronto RDK lo duna mas informashon riba e transishon i tambe ta trahando duru riba dje. Kompatriotanan, siman pasá a sera ku e notisia ku pa di dos bia den nuebe aña Gobièrnu di Kòrsou a haña un instrukshon. Na luna di mart, Kolegio di Supervishon Finansiero a hasi rekomendashon pa instrukshon pasó ta premirá ku presupuesto di gobièrnu ta bai tin défisit atrobe den 2019 pa di tres aña. Ku otro palabra, gobièrnu no por logra balansá nos presupuesto pa nos gastunan ta igual na nos entradanan. Na aña 2017, durante kua Gabinete Rhuggenaath a sinta mei mei di aña, nos entradanan a kai atras un manera eksorbitante. Esei no opstante esfuersonan pa limitá gastu, nos a finalisá ku un défisit di 116 mion florin. Mesora nos a ahustá i kòrta den presupuesto di gobièrnu pa aña 2018 i a baha gastu drástikamente bin ku proyektonan pa subi entrada di impuesto i drecha prosesonan finansiero den ministerionan. Danki na esaki nos défisit a baha mas ku mitar di loke tabata e aña promé. For di inisio nos a tuma medidanan propio di inmediato kuminsando den nos mes kas. Pero nos realidat finansiero no ta lòs for di e otro retonan den nos pais. Loke nos no por a prepará p'e ta un frontera será ku Venezuela, un partner komersial prinsipal di Kòrsou, ku a para komersio i turismo por kompleto. Nos no por a prepará ku nos refineria diripiente lo no a risibí krudo mas impaktando entrada ku nos mester haña di diferente otro aktividat ekonómiko entre otro di petroli, logístika, mantenshon i konstrukshon. Niun pronóstika no a antisipá e kontrakshon ekonómiko real di último añanan ku direktamente ta buta nos entradanan kai atras i deteriorá nos finansa públiko. Pa Gabinete Rhuggenaath esei a nifiká ku maske nos a tuma akshonnan pa atendé ku aspekto finansiero, ku un ehersisio presupuestario no ta e kontesta. Mester kambia a fondo loke pa años tur gobièrnu di turno a bin ta konstatá. Unu, ku mester reformá nos finansa públiko for di rais. Dos, mester reformá i konstruí un base ekonómiko mas fuerte i duradero i krea un sosten sosial pa empoderá nos hendenan pa ta resiliente i produktivo. Tres, nos no ta logra sin reformá i reforsá nos aparato públiko i hisa efisiensia. Pa pais por konta riba un aparato gubernamental ku tin e kapasidat pa goberná i sirbi nos pais. Pueblo di Kòrsou, Gabinete Rhuggenaath a hasi un kompromiso ku su mes i ku nos komunidat pa no hinka kabes den santu i skohe e kaminda di ménos resistensia en bes di atendé ku nos retonan struktural. Nos a bin ku un strategia di kresementu pa atendé ku e kadena di problema ku pa años ta tene nos den un spiral di kontrakshon ekonómiko. Esensial ora nos a tuma desishon pa bini ku un strategia mas amplio ta e realisashon ku si nos ke mira otro resultado nos mester hasi kosnan otro tambe. E enfoke tabata i ta ban delineá un strategia i pone e atenshon kaminda hopi bia nos ta kai chikí. Implementashon, esta akshon i ehekushon. Den nos kombersashonnan ku CFT i gobièrnu hulandes for di aña 2018, posishon di Gabinete Rhuggenaath a keda ku nos ta karga nos responsabilidat i ku nos lo mustra liderazgo dor di bini ku nos propio strategia bou di nos propio kordinashon. Alabes, e tarea di frena un krísis i bòltu un situashon struktural ta unu grandi i ambisioso pa kualke pais. Pues, loke nos ta boga p'e ta komprenshon pa e realidat ku un esfuerso di reforma ku temanan i prosesonan di tan embergadura mester di tempu pa prepará, por ehèmpel kambionan di lei, alineá ku partnernan i komunidat i pa implementashon duna resultado deseá. Mester di rekurso finansiero pa hasi e invershonnan nesesario i mester di rekurso humano, tim di personanan eksperenshá i dediká na esaki ku ta komprondé e kompleksidat i por mobilisá, manehá i implementá. Nos tin ku i lo karga nos responsabilidat pa manehá e défisit. Gobièrnu a hasi e ehersisionan i ta determiná ku nos mester implementá medidanan pa sania finansa di pais. Pero nos a i lo keda para riba tambe ku mester hasi esaki na un manera realístiko i responsabel. Basá riba datos. Mayoria pais ta logra un maneho finansiero balansá durante mas aña teniendo kuenta ku tur aspekto, entre otro ekonómiko i sosial. Si nos ke libra for di retonan finansiero ku ta persiguí nos pa largu tempu, tuma medida drástiko di ousteridat anto den tempu rèkòrt sin por hasi invershon pa stimulá kresementu sosial i ekonómiko, esei no ta un solushon. Un aserkamentu integral pa apsorbá durante di mas aña manera tin den nos strategia di kresementu ta e kaminda. Un kombinashon di medidanan ekilibrá, reformanan nesesario i inbershonnan stratégiko. Ta ta e mensahe aki nos a keda komuniká ku pueblo di Kòrsou i ta e mensahe kla aki nos a trese na Hulanda. Sinembargo, djabièrnè siman pasá, Konseho di Minister di Reino a disidí di tòg preskribí un instrukshon, un aanwijzing, i esaki ta algu ku nos ta lamentá. E aanwijzing ta preskribí dos kos, pa nos kompensá 112 miyon florin na 2019 pa balansá e presupuesto i den añanan 2020 pa 2022 nos tin un surplus pa rekuperá e 169.5 miyon di défisit di añanan anterior. Mi ta ripití ku nos tin ku i lo karga nos responsabilidat pa manehá e défisit aki. Pero nos no ta dispuesto pa daña fundeshi ekonómiko di nos pais, pusha míles di hende mas den pobresa pa nos por sera nos kuentanan finansiero den un ansha. Nos no ta di akuerdo ku e aanwijzing i den nos bista esaki no tabata nesesario. Sigur paso nos tin un akuerdo kaminda nos ta stipulá palabrashonnan konkreto riba diferente área. I p'esei nos lo entregá un opheshon i lo warda reakshon di Konseho di Estado, Raad van State. Mi ke enfatisá alabes ku nos no ta bou di kuratela di Hulanda manera tin kaminda a keda komentá. Al kontrario, nos outonomia ta intakto i ta asina e ta skibí tambe den e Akuerdo di Kresementu. Nos a presentá na Hulanda i kiko nos a skohe pa hasi, esta dor di baha gastu, drecha kòntròl i tuma medidanan ekilibrá pa subi kobransa i entrada di impuesto. Ekspertonan lokal i internashonal, entre otro nos Banko Sentral i IMF, a hasi kalkulashonnan i a evaluá kua pakete di ahuste i medida nos por karga pa kompensá nos défisit Netamente pa tin ménos impakto negativo riba e situashon ya frágil di nos ekonomia i kasnan di famia. A skohe pa e aserkamentu mas responsabel. Algun di e puntonan prinsipal. di loke nos a yega na un akuerdo riba dje pa loke ta trata ta entre otro e kompenente di baha gastu. Un, Nos ya a bin ku insentiva pa personanan di 60 pa 63 aña ku ke baha trempan por hasi esei boluntariamente. Esaki ta baha gastunan personal a korto plaso. Dos, Nos lo optimalisá supsidionan pa nos sèn bai na mas resultado. Tres, Nos lo atendé e prosesonan den kada ministerio pa manehá i baha gastu innesesario. Tin e komponente di kòntròl. Un, Nos tin ku rekobrá e kantidat di entrada di impuesto ku ta keda riba kaya. Dos, Mester subi entrada ku no ta bini for di impuesto, asina yamá leges, ku tin ku kubri gastunan di produkto. Algun di esakinan, manera pasport, for di aña 2015 mester a subi. Tres, Nos lo hasi hasié obligatorio pa deklará onroerende zaak belasting, OZB, impuesto inmobilario, pasobra tur hende mester kumpli. Tin e komponente di subi entrada. Unu, manera entrada di hisa sushi, kual tambe tabata pendiente pa subi. P'esnan ku no por pag'é, naturalmente lo bini ku alternativa. Dos, lo subi akseins riba alkohòl, serbes i sigaria. I tres, nos lo subi OB temporalmente i solamente na momento di importashon. Esaki miéntras ku nos ta traha riba un reforma di nos sistema di impuesto ku lo drenta na vigor na 2020. Pa demasiado aña tras di otro, entradanan astronómiko no a keda kobrá i esaki no por sigui. Pueblo di Kòrsou, nos tambe ta biba den e komunidat aki i kere mi, nos sa di e dolónan. Nos a i ta sigui skucha gruponan di enfoke, siudadanonan i nos ekspertonan. I niun gobièrnu lo no ke ta den e situashon ku mester tuma medida. Echo ta ku keda sin hasi nada tampoko no ta un opshon. Gobièrnu a skohe e mihó opshon, esta un pakete diversifiká i mas ekilibrá posibel kombiná ku reformanan i, mesun importante, inbershon. No ta satisfecho ku den e akuerdo di kresementu nos a logra negoshá ku Hulanda akseso na mas kapital pa hasi inbershonnan smart pa stimulá nos ekonomia. Esaki netamente pa balansá impakto di e medidanan. Den próksimo añanan nos por fia 180 mion florin bou di sierto kondishonnan. I ku esaki gobièrnu lo bini ku un agenda di invershon agresivo i lo traha riba reformenan ku lo duna estímulo duradero. E fondonan adishonal aki, huntu ku fondonan di benta di UTS por ehèmpel, ta destiná pa e agenda di invershonnan stratégiko pa por boost aktividatnan ekonómiko, krea kuponan di trabou i pa hasi invershonnan den desaroyo sosial. Gobièrnu tin su investment team ku ya a binta lòs proyektonan ku tin algun tempu pará manera Courtyard Marriott, I pa fasilitá inbershonnan nobo manera e proyekto di hotel na Santa Marta i Corendon. Huntu ku partnernan den sektor privá, den próksimo lunanan lo delineá inbershonnan ku mester atraé mas invershon den sektornan eksistente pa nos por keda kompetitivo, pero tambe den sektornan nobo manera energia renobabel, agrikultura i e sektor kreativo. E agenda di desaroyo sosial lo tin komo punto di salida subi kalidat di bida ku enfoke riba empoderashon di e siudadano, dor di asistensha na famianan ku mas mester di dje i fasilitashon di akseso na trabou. Lo tin mas atenshon pa e mucha i hóben i renovashon den nos barionan. Ta den nos konsulta nashonal den e próksimo lunanan nos lo sigui skucha mas partner i personanan den bario pa duna kontenido na nos prioridatnan ekonómiko i sosial i tambe mihó manera pa kanalisá reformanan nos dilanti. Bo granito i apoyo lo ta esensial i nos ta konta ku partisipashon real di tur gremio, sektor privá, sosial, hóbennan i asta nos diáspora. Kompatriotanan, mi ta bolbe enfatisá ku nos ta tuma nos responsabilidat konforme nos strategia. I awor nos a yega na palabrashon spesífiko kon nos por kolaborá ku Hulanda. Echo ta ku e kantidat di hende den gobièrnu ta limitá. I konsekuentemente nos no tin sufisiente ekspertisio pa yuda nos ku un strategia tan ambisioso i ku tur e akshonnan ku nos tin ku implementá. Si gobièrnu mester baha gastu i paga ménos na consultants, nos mester buska un manera ménos kostoso i kreativo pa yuda ku programanan i reformanan. I esei ta asistensha tékniko. Nos tin nos mes mester karga e gastunan i e ta sali for miónes si nos hasi esaki. Importante ta pa ken ku bini risibí instrukshon di nos a base di ta kiko nos nesesidatnan i prioridatnan. No tin niun hende ta bin dirigí òf disidí i no laga niun hende inkesei den boso kabes. Gobièrnu di Kòrsou ta sigui ku nos proposishonnan, pero nos ta habrí pa tuma konosementu i nos tin ku sòru ku e konosementu ta keda aki pa nos keda saka benefisio. Ku e mensahe ei mi ke laga boso awenochi. Ta nos ta den driver seat. Gobièrnu di Kòrsou huntu ku pueblo di Kòrsou i nos ta kana un krusada determinante komo pais. Nos tin un bentana di oportunidat krítiko i nos mester tuma e pasonan nesesario pa sigui kana den un direkshon. Lo ta un trayektoria di rosea largu i ku yen di reto i esei nos niun no tin ilushon. Pero ya nos ta riba e kaminda i nos ta butando e base pa krea kondishonnan nesesario pa kambio fundamental. Kambio ku huntu nos ta realisá awe i den próksimo luna i añanan ku sakrifisio, trabou duru pa logra un futuro mas stabil i próspero. Ban nos kada un, tur hende dunando di nan parti, den nos pensamentu i aserkamentu pa yega na nos destinashon, e futuro ku nos tur ta anhelá. Tin puntonan di lus na horizonte ku ta duna perspektiva. Ban tene duru na nan. Nos sa kiko nos tin ku hasi i bo gobièrnu tin bo kompromiso ku boso i lo duna nos máksimo. Ku kada desishon ku nos tuma, desishonnan duru, desishonnan importante, Nos lo puntra nos mes kiko e ta nifiká pa bo bienestar. I gobièrnu ta konta ku bo kompromiso, ku bo tambe lo kontribuí pa mas bienestar general pa nos tur. Mas ku nunka, nos tin ku bai huntu pa Kòrsou. Danki pa boso atenshon i un felis anochi.